Raja i Panggabean tulang ni boru nami. Di bagasan tingki on, di saluhutna tabuan di bagasan tingki on. Dos ma hita laho pasahathon boras pir tu pamoruonta. Hubege hami soaramu. Gabe ma amangboru. Sisada hata ma hita, molo tung hamu pe na pasahathon, naung disi ma hami rap pasahathon. Hulean hami sahat tu hamuna tulang, i ma taringot na nidokmuna angka na huti-hutimuna angka nantulang nami. Hupasahat hami partingkian tu hamuna tulang nami Pangaribuan. Jadi songon i ma di hamuna pamoruon nami. Hupasahat hami ma pangkataion on di na laho pasahathon boras pir tu ampara sijoli nami Sitompul. Songon na didok ni situatua, tung sada pe silompa uli, dua silompa gadong. Sada pe hita sidok hata, sidok sude ma hita tarugi. Mauliate tutu dohonon nami. Di hamuna saluhutna pamoruon nami, Raja i Tambunan Silahi Sabungan. Olo, tulang, olo, tulang. Amangboru, nuaeng ma ari na uli, ari na denggan, denggan sahat ni Debata di hita na marhula maradophon. Marhite ulaula siroroh nami, hulahulamuna Sitompul, Sitompul dohot saluhutna pamoruon nami, lumobi angka hulahula nami. Nang songon i angka doli nami, hulahulamuna saluhutna di bagasan tingki on, dos tahi nami. Gabe. Doli nami na dison, i ma parpudi. Las ma rohamuna manjalo, asa didok natuatua: Pir harato pir, tonggi harato togu, horas sian boto di madingin, pir ma tondi matogu ditumpang Tuhanta madingin. Annon, tangkas ma hata nami di tingkina. Alai amangboru, di saluhutna na pinasahat nami tu hamu, las ma rohamuna manjalo, asa didok natuatua: Toru ni sirasa lenggang, amene guna halo-halo. Amangboru, taringot di boras pir, ndang holan mambagi boras pir hami di tonga-tonga, ala sahuta do hita. Iya, olo, tulang. Sakelurahan do hita, sakelurahan. Puji Tuhan, mauliate ma. Tama hita mandok mauliate tu Debata na sumbadia i, ala marhite asi dohot rohana do tarbaen hita marlas ni roha di ampara basa on. I ma di siala naeng manggarar adat sulangsulang pahompu anak nami tu Raja i Sitompul. Raja nami, raja bolon. Gabe, gabe. Nunga nangkok hamuna tu tonga ni bagas nami, i ma boru ni amang nami. Di ampara basa on, jongjong hita tutu di amak tiar on, mangido tu Amanta na martua Debata. Mangido hami tu hamuna, marhite holongmuna tu hami, diboan hamuna do haruba pir, i ma na nihuti angka nantulang nami. Pos roha nami mangido hami tu Amanta na martua Debata, dohonon nami songon hata natuatua na mandokkon: Pir ma pongki, barubaru ma pansalongan. Pir ma tondi nami angka pamoruonmuna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Dohonon nami songon hata natuatua na mandokkon: Balintang bagot alma harto, dolok na maroban. Horas ma hami pamoruonmuna manjalo, tu gandana ma hamuna hulahula nami na mangere. Horas. Tarjalo hamu ma. Gabe, tulang. Buat hamuna, buat hamuna, buat hamuna. Asa udah dia baru tu batu dia minta muse. Masih ada baru kau minta, tulang. Dison tutu ro hami pasahathon i ma sipanganon. Tudu ni sipanganon. I ma di na ro hami pasahathon sulangsulang ni pahompu tu hamu si raja ni hulahula nami, siangkangan, sibutongan, sianggian. Jadi tung songon on pe hulahula nami, sibuanbuan nami on, las ma rohamuna manjalo. Hipas ma hita tu joloan ni on, sai panjang angka umurta. Iya, sampai. Salam. Sampai ke sana dulu. Ah, iya. Iya, kami udah jadi saudara kok. Kami udah jadi saudara sama rombongan dari Bandung, ya. Udah itu tulang mah. Oke. Di parjolo nami. Tu dia muse? Tu lae nami, tu hela nami. Sinaga. Bapak mamuna Daud Sirinto. Angka ise dope sijalo, eke? Boru, amangboru. Jadi sonari sa amulakon. Anggi ni pangoli Pak Depon. Bapak Depon. Sahat mulakhon tu hami na marhahamaranggi, keluarga Bapak Sager. Keluarga Bapak Sager, terjalo ma. Keluarga Ompung Daud. Uluna tu jolo baen. Tu hami na marhahamaranggi, tu pasahat hamu ma tu hami na pamoruon nami. Sada ma di hamuna, saluhutna pamoruon nami. Iya. Keluarga yang berbahagia, diberkati Tuhan. Ledaku, langsung aja angka pahompunta. Sibuan boru ma i muse, mamboan goar na denggan, na diberkati Tuhan. Sai las ma roha. Iya, laos songon i ma dohonon nami. Di hamuna saluhutna pamoruon nami, so marga Tambunan nang pamoruon nami pe. Saluhutna dengke upa na hupasahat hami. Las ma rohamuna manjalo. Antong, hata ni natuatua ma dohonon nami. Bagot do na marhalto, dolok na marrobean. Horas hamuna saluhutna manjalo. Horas hami na mangalehon. Tuhan Yesus memberkati. Salam. Salam. Salam yang di depan masing-masing. Oke, baru kembali ke laptop. Kembali ke laptop. Bapak Tania sama Mama Tania. Di sini kami pulang membawa dengke ubur-ubur. Ke mana pun kalian pergi, tetap bersatu. Ke Dolok dan ke manalah, tetap bersatu ya, Inang, ya. Jadi juga untuk anak-anak. Terima kasih. Jadi, Songon i ma di amangboru nami, amangboru nami Raja Tambunan. Olo tulang, olo tulang. Ditarima di pajambaran di kasangalan. Tangkas nangkin pasahat hami tu hamu, ia ma uli mulak tu hamu. Hamu jo kampak tuson dohot palastik. Buat hamu jo kampak. Rabi do sangkala putuson. Tompas aja, Bang. Halo. Baik. Betul. Oke. Dia, Oma. Di hamuna hahaanggi nami, dohot tubu nami. Jadi, mauliate ma. Jadi, nunga dengke tu hamu. Boru bere ni pinompar ni bage-bage sian bage-bage. Boru bere sian Gurage. Pasahat. Tu Saribu Raja. Boru bere ni Saribu Raja. Oke. Nah, tu halak Sisanggar, Bang. Mangelek hami tu boto nami, namboru nami. Urupi hamuna mambuat piring kotor on. Boan hamuna sambal. Inang baru, oke, jadi horas. Inang baru. Jolo ma tu hamuna hatobangon nami, raja adat. Jolo ma tu pamarenta. Parhalado ni huria, HKBP. Bagaimana? Raja i Sitompul. GKBP. Oke. Tulang nami Raja Sitompul. Tulang nami Raja Sitompul. Iya. Apa? Nga sada do da. Baru ma dokumentasi. Dokumentasi, ini macam apa? Macam bahasa kiri, kanan, muka, belakang, ni on, pasahat. Opat, opat ni. Opat da. Parhorasan ma di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hulahula nami Raja Sitompul. Molo pe parjolo hami angka raja nami, laho pasahathon angka na uli na denggan, i ma tu pamoruonmuna, las ma rohamuna. Hami nang dison jongjong sian huria manang na sian punguan Ama Sion dohot Ina Maranata. Jadi songon i ma di hamu hasuhuton raja i Tampunan Silahisabungan. Jongjong hami dison sian punguan parende Ama Sion na adong di hurianta HKBP Sipange dohot Ina Maranata. Dison hupatupa hami do songon ganti ni kado nami. Molo na ndang pola sadia ni ama angka raja nami. Alai las ni roha nami di na mangkalashon ulaonta di bagasan tingki on. Atas nama. Baik. Ima parboru, ima inang si Serli. Marbingkas ma i naung tamba boru nasida, ima boru Tompul. Dijou hami amang inang sian tonga-tonga ni punguan Ina Maranata. Tung songon on pe na tarlean punguan i, unang ma mamupet, las ma roha, anggiat ma lam tu dengganna, lam tu sadana, tu gabe sahat tu ari na mangihut. Iya, ini kopi, mau inang? Teh manis. Ima Tuhanta Pandita Basa i mardongan mauliate huhut. Mauliate dohonon nami di hamuna amangboru nami. Raja i Silahisabungan, tangkas ma tambunan, tangkas niadopan nami. Amangboru, nunga tangkas dison dipasahat hamuna tu hami. Ima pinggan panungkunan na hot di hundulanna di atas ulos na ganjang so rambu. Na sumintak do on. Na marpangidoan on di hita halak Batak i asa tu ari na mangihut marhite pasupasu ni Debata. Olo, tulang. Di hita na marhite na tong jumpa nian. Angka na uli, angka na denggan, asa ganjang umurta, torop angka pomparan tu ari na mangihut. Huhut amangboru dison, ima parbue pir, tanda ni hagabeon na niula hamuna. Asa tu ari na mangihut ditambai Debata dope hagabeon na niula di hamuna saluhutna pamoruon nami. Asa sinur na pinahan hamuna, gabe na niula hamuna tu ari na mangihut marhite tangiang nami. Huhut dison amangboru na hurang simarata hasoloan ni boru raja. Las on do sipalas roha ni angka hita rakyatna. Marhite i amangboru hami pe, ate hulahula muna. Olo, tulang. Garon do hami. Marhite i hutangkon hami ma tu sanga roha, na tuatua na mandok. Asa binanga ni sombing ma na binongka ni Tarabunga. Tu sanggar ni anak porik, tu lubang ni satua. Sinur na pinahan hamuna, gabe ma na niula. Ima tutu. Hujangkon hami ma on ate. Gabe, tulang. Pamoruon nami dison. Di hamuna amangboru nami raja i Tambunan Silahisabungan, na sison ma pasahaton nami pe sulang tu hamuna. Sulang ma na uli, sulang ma na denggan. Sulang ma na uli angka na denggan i. Mauliate ma. Jangkon amangboruku ma di las ni roha. Ima pe sulang dohonon nami songon hata ni natuatua na mandokkon, huta Pangururan hatubuan ni halosi. Nunga hupasahat hami pinggan panungkunan, hujalo hami ma pinggan pangalusi. Gabe ma jalo sancana. Buat amangboruku ma. Tauduti ma ulaonta, pasahat hamu ma tu panamboli tu hami angka na marhahamaranggi. Lumban Dolok ma manjalo. Panamboli, Lumban Dolok. Dison limamu. Dison limamu. Iya. Amangboru, alas. Olo, tulang. Saluhutna ulaon ni halak Batak ingkon di atas marhite sipanganon do. Olo, tulang. Asa ma piso ni sipanganon tu sumbunan nami. Baik, baik. Denggan baen. Nah, dia ho inang. Na dos ni baen, molo par Jakarta dia jalo, na uli dia, par jalo baen inang. Jalo baen inang. Oke. Amang boru. Olo tulang. Salas roha nami saluhut. Olo, ah. Salas. Baik, oke. Baik. Jalo ma amang, Ompung Herentia. Alana songon i, molo manungkun tu hami. Olo tulang. Molo di hamuna hulahula, ndang hita inang boru-boru Pangaribuan. Ompung Tania, bona tulang Sitompul do kan? Olo tulang. Tulang Sitompul. Sitompul. Tintin Marangkup ba raja i Pangaribuan. Olo. Nuaeng pe tong Sitompul dia. Husungkun. Naeng mandadat i dope hamu, ari hamu mangalap boru Tompul. Olo, hami na matua be. Anggo hamu tong ndang loas berarti. Olo. Ada kajian lagi oke. Olo, anak nami cukup dua. Nang hita na marmar, jalo amang, parpentak sa, jalo amang. Alana na burju-burju do angka boru ni raja i. I do ate. Jadi amang boru asa gabe saluhutna. Ulaon ni hita halak Batak i. Na tua-tua mandokkon ate, pinasani pagar batu tonggi ni ramuna. Debata do silehon pasu-pasu. Parhitean ma hula, baen ma muse panggabean tu hulahula nami. Lean, lean, pasahat tu hulahula. Raja i Panggabean. Oke. Amang boru, tukur-tukur ni bulu, tukur ni salaon. Oh, pasahat ma na so tuk dope sahat, na tong tahata na sai laon. Oke. Panggohi ni sinamot. Dison ro hami pasahathon songon panggohi ni baju ni sulak nang tahata i uju i, godangna 20.500.000. Naung hupasahat hami di na pasahathon hami 10 juta, 19.500.000. Jadi gohan nami ma nuaeng 1 juta nai, gok ma batu ni sulang i 20.500.000. Songon i ma na boi pasahat hami, asa sititi ma sigompangi holong dari semua. Tupa songon on batu ni sulang na hupasahat hami, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Oke, salam, salam. Udah, lepas aja. Bapak tadi, lepas aja, Bapak tadi. Lepas aja. Oke, salam, salam. Oke. Tangkas na tahata i di ari na lewat i bahat ni sinamot marhite borunta. Bahatna di bagasan adat rambu pinudun bahatna 20.500.000. Nunga be dipasahat nasida di ari na lewat i bahatna 19.500.000, na be, nga digohi nasida dison 1 juta nai. Jadi marhite i tanda na hurang manjalo hita, Bang, tapartuahon ma. Sapollung ma disi, sapollung dison, tarehon ma. Parompam i asa hubaen sinamot on. Hami mandapothon hahalulion nami di paradaton ni raja i Pangaribuan, di na pasahathon tintin marangkup asa bahat hamu ma gondang na hombar tusi. Horas, horas. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Songon i ma di hamuna hahadoli nami di paradaton ni raja i Pangaribuan. Pininta ni ulaonta di bagasan sadari on, i ma di na pasahathon adat na gok marhite sulang-sulang ni pahompu, beremuna, berenami, tu hami, raja i Sitompul. Las rohanami, sai tapaihut-ihut mulai sadihing, Tuhanta do na mandongani hita, jala na mangalean sada ni roha di hita. Marhite i, di bagasan tingki on, ro do hami, anggi dolimuna di paradaton, di na pasahathon silas ni rohanami, marhite ma i na manjalo sulang-sulang ni pahompu hami, anggi dolimuna di paradaton raja i Sitompul. Balga do hahadoli dipasahat nasida. Alai, molo tung pe songon on na boi tarpatupa hami, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Asa sintong ma songon na nidok ni situa-tua. Asa tintin na tinopa na golang-golang parauna. Uli so sadia pe na boi tarpasahat hami, sai Tuhanta ma di na manggohi pasu-pasuna. Jadi songon i ma di hamu hahadoli nami paradaton, on ma hahadoli. Raja i Pangaribuan. Las ma roha, na patandahon ma on, na sisada boru hita di ulaonta di bagasan sadari on. Sahat tu ulaon ni angka na ro dope na, las ma rohamuna, mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. Gabe. Na ibuat ho boru Tompul ate. Jadi tulang mati. Jadi molo ho boru, ndang manjou tulang ho tu hami, molo tu mana tulang ahu, manjou kabar ho tu hami. Jadi molo di jolo nami ho, boru Pangaribuan do ho, ndang boru Tompul ho. Ima tutu, ima tutu. Boru Pangaribuan do ate boru ate. Di barangna molo adong di munu di bere nami on ho, unang pe boa tu orang tua tu Sitompul, tu hami do. Molo bereng antusi ho, tatangkikan, bawa di mana ate? Unang margabe ho, buruk hami tulang. Iya, iya. Mulai sadari on, boru Pangaribuan ma ho di hami. Ima tutu. Jadi, anu, sadari on, ima boru nami on. Sotung ima boru nami on, boru hami do da. Bere nami, hami do, hami mangurui wana bere nami ate. Unang ingot ho, tulang holong, tulang boru banting on, boru. Bere i be ho banting on ate. Ate boru ate. Jadi, songon i ma di hamuna dua, anggiat ma di bulan na ro, dapot di hamuna toga buka i do tu buku di dopu, atau di dopu norbo. Asa nang saur matua ma hamu, baik, kau satu nomor ini, satu nomor. Ima tutu. Gondang marsijalangan. Boi hita bersukaria sadari on. Dibahen i kan, dison hami boan do ulos pansamot. Ulos na balga, ulos na ganjang sitorop rambu. Sai anggiat ma antong eda, ganjang umurmu, dipasupasu edangku, torop angka pinomparmu, mangkalinglinghi ho da, edangku. Bere nami, dohot boru nami, keluarga na berbahagia, keluarga yang diberkati Tuhan, edangku. Songon i ma jo hata, ditambai ma sian ahu. Oke, oke, mari, mari. Oke, dia tetap baik. Kita kelilingkan. Iya, bawa belum ate? Bawa dah. Bawa, bawa, bawa. Dison amang bao, eda, kami datang di sini. Ulos ganjang, tanda kasih sayang kami kepada amang bao, eda di sini. Jadilah ibu panutan buat keluarga Tambunan. yang bisa merangkul kedua keluarga, kedua belah pihak. Jangan berat sebelah. Satu ini, kami satu pikiran dalam menjalankan keluarga, satu tujuan, berbahagia. Bahagia itu bukan dicari, tapi diciptakan. Gimana biar bahagia antara itu, Amang Bao ya. Jadi, sehat selalu, panjang umur. Kalau di sana bilang, sampai kakek nenek, kalau di sini sampai saur matua. Mauliate ma dohonon nami sian keluarga besar Sitompul. Nuaeng ulos on, baen ma, Bang. Gondang na hombar tusi, baen ma, baen. Lagi juga. Boleh ikut juga semua, boleh ikut, boleh ikut. Boleh ikut semua, ikut semua. Oke, jadi songon i ma. Pake bunga ulos on tu angka paradaton ate. Unang diboto parjujian, kalau parjujian mau menang-menang, merasa puas. Alai unang diboto parjujian. Tu paradaton ma diboto ate, diboto sampai ke dalam rukun, ate da. Oke. Lanjut. Opo, Mas Clara. Selalu soko, Mas Clara. Bilang buka sama, no? Iya, pasahat ma tulang, pasahat ma. Buat eda kami di sini. Ini ada tanda cinta kasih kami buat eda kami di sini karena udah resmi jadi. Jangan lihat dari besar, tapi lihatlah besar kami, cinta kasih kami kepada eda, Bang, ya. Sehat selalu, panjang umur, keluarga yang bahagia ke depan. Oke, udah? Oke, Mas Nofna. Sesudah itu nanti baru membuat beras tawar, ya. Baru nggak dia? Belum. Oke, Pak. Bawa, ya. Ompung Alpino, budak itu. Iya, iya. Ya. Oke. Ini Bapak Serli, Bapak Serli. Bapak Serli. Oke. Bapak Serli. Lagi Bapak Serli. Nyon, nyon. Lelu, juga itu. Ya, oke. Mari kita. Nanti, coba mana baca kata? Dari paman, dari paman. Niki. Anak yang baik, sukses dalam sekolah, ya, kalau sekolah, ya, sukses, jadi. Ulos on tulang ma. Olo. Parjolo pe ulos on tulang. Olo. Olo. Iya. Oke. Oke, ya. Berikan ya. Oke. Baru kasih lah ini. Tembak, bere. Kamu nama. Oke. Juga sama siapa tadi? Ya, satu lagi si Kevin. Ini dikasih titip ya sama Kevin ya. Oke, oke, salam. Oke. Oke. Ayo, kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Oke. Kembali lagi, kembali lagi. Tu bapak ni si Derik dohot si Rinto ate, nangkin Sitompul, Sitompul ho. Ate, sahat ma tu hamuna pasupasu ni Debata marhite tangiang nami hulahulamuna. Antong. Baik-baik tulang, baik-baik tulang. Natuatua mandok, balintang ma pajama tubu nang sitoruan. Arimuna ma gabe, ala tangkas do hamuna masuk baru. Baik. Oke. Kembali ke tempat, kembali ke tempat. Tinggal ma. Di hamuna di pamoruon nami on ate. Las ma rohamuna marhite ulaonta di masa sadari on. Hami mandokkon ganjang umurta tu na mangihut. Natuatua di halak Batak mandok ganjang bulu ni tobu di parsanggul angka inainaan. Leleng hamuna mangolu asa tapaidaida. Pasahat, pasahat, sahat. Oke. Sahat ma tulang, ulu tulang ma tulang. Gabe. Tapajolo sotik, tapajolo. Sada hata ma ina. Ulaonta do mandok muna tagodang tu Tuhanta pardenggan basa i. Jadi ate tu ari na uli, ari na denggan. Molo tung pe di bagasan sulak-sulak pahompu ate bere da. Tanda ho do ate bere. Jadi on pe. Dison torop do hami hulahulamuna. Marhite dohononku ma. Pinasa pagar batu ni tonggi dohot rambuna. Debata do memang sida pasupasu ale parhitean ni hulahula da. Apa ma di hamu anak ni boru na torop da. Anak da. Jadi, takani ma godang ate. Pargual pargonsi. Gabe ma gabe. Ai boto hami tuan mena bintang jalan di sukamu. Apala do kok kami baru kau beragam ma kabar tu. Dimulai ma angka ito, angka boru. Anak kami dengan mana? Permain ya? Aku tantenya ini, berarti panggil Ina ya. Kami hidup bahagia, ya. Ini semua Ina, ya. Semua banyak sini berkumpul sama Rumbere, ya. Mudah-mudahan sampai selamanya. Hanya maut yang memisahkan, ya, permintaan kami, ya, ya. Nah, jadi songon i ma jolo, alana waktu. Oke. Desa, ate. Adong manambai? Alani pasahathon ulos ma i manang na kado, asa umbaen ndang ma hombar na gondang na hombar tusi molo boi, pariban dari Jakarta ma baen. Alani Jakarta do. Iya. Molo sian bona ni ari sahat tu hulahula na parboru. Na patandahon bahwa Tuhan kami bersukacita di dalam peresmian na diangkatmu bere, indon bere nami boru-boru na gabe boru Tompul. Huida hami hamu saudara saluhutna dohot hahaanggimu. Anggiat ma Tuhan na mangihut tutu. Sasada ma i songon daion aek, unang marbiar songon daion tuak. Di parsaripeonmu tu berengku boru Tompul nai, anggiat ma dapot sada ma mangandemu asa dong gabe. Ate, ate. Bos do ai. Rana pos do dia mate. Sada bere ate. Dan juga untuk bereku boru Tompul, mulai sekarang, mulai dari pagi udah sampai jadi boru Tompul ya, bere. Simpel padat, Bang, simpel padat. Jadi, ya, katanya orang ada punya HP ini banyak, kalau HP itu tergabus HP. Holan gabus, holan tergabus tuh HP. Tapi yakin saya, kalau di antara keluarga yang udah berbahagia, tak mungkin kadang-kadang kalau HP itu terus di jalan, apapun masih di jalan, kalau tahu pilih, kita itu ya, kerjaan itu saya. Jadi, luar biasa. Jadi, semoga Tuhan yang memberkati kalian. Jadi, kami dari hula-hula semuanya ini, kalaupun nanti, inilah dari tulang, ya, dari tulang pengabdian. Ini simbolnya ini, ya, ya, simbolnya ini. Inilah menandakan orang Batak. Jadi semoga nantinya sepulangnya masih sehat-sehat di perantauan, selamat yang datang ke sini, yang mau pulang pun nanti bila di tujuan perjalanan bisa selamat jumpa dengan keluarga. Oke, horas, itu aja dari kami. Amang parmusik nami. Baik, damang ma. Pasada ma. Anak gabungan. Ro hami saluhutna hulahula sian bona ni ari sahat tu hulahula naposo. I ma marpesta hita sian las ni roha hita di bagasan sadari on. Hubereng pestanta on tung marria hita sudena. Ndang adong na so marungut-ungut, marlas ni roha sude ate, bere ate. Ulos na ganjang. Gabe, tulang. Sai anggiat ma tutu siganjang umur ma hamu tu joloan on, laho tu pinompar tu joloan ni ari on. Tutu odon nami, tubuan laklak ma, tubuan sumboru, tubuan anak ma hamu muse tamba ni na madung i, tubuan boru. Borumuna saur matua. Jadi sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean, sahat ma hamu leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, huhut ma dipasupasu Tuhan. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. gabe. Asa baen hamu amang gondang na hombar tusi molo boi, Sitalasari iba baen hamu inna. Mencintaimu dalam hatiku selamanya. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu, kaulah cintaku.